Hi, mam na imię Julia i jestem lektorką języka norweskiego w szkole Trolltunga. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kilka przydatnych zwrotów, dzięki którym będziecie potrafili krótko się przedstawić, a także dowiedzieć się co nieco o Waszym rozmówcy. Zwroty te z pewnością okażą się przydatne przy pierwszym spotkaniu. Ale zanim zaczniemy, to chciałabym serdecznie zaprosić Was na kursy języka norweskiego w Trolltunga. Wszystkie informacje, których potrzebujecie, aby rozpocząć kurs, znajdują się w opisie do tego odcinka. Gdybyście jednak mieli jakieś dodatkowe pytania, to możecie śmiało kontaktować się z naszym biurem. Dane kontaktowe również znajdziecie w opisie. A teraz przejdźmy już do podstawowych zwrotów. Hva heter du? Jak się nazywasz? Ja heter. Nazywam się. I tutaj wstawiamy swoje imię. Na przykład. Ja heter Julia. Nazywam się Julia. Hvor gammel du? Ile masz lat? Ja Twój wiek. År gammel. Mam tyle i tyle lat. Na przykład. Ja 28 år gammel. Mam 28 lat. Hvor kommer du fra? Skąd pochodzisz? Ja kommer fra Polen. Pochodzę z Polski. Hvor bor du? Gdzie mieszkasz? Ja bor i... Miasto, w którym mieszkasz. Mieszkam w... Na przykład... Ja bor i Bergen. Mieszkam w Bergen. Når kom du til Norge? Kiedy przyjechałeś do Norwegii? Ja kom til Norge i... I tutaj rok. Przyjechałam do Norwegii w... Na przykład. Ja kom til Norge i 2020. Przyjechałam do Norwegii w 2020. Lub Ja kom til Norge for liczba lat år siden. Przyjechałam do Norwegii tyle i tyle lat temu. Ja kom til Norge for 4 år siden. Przyjechałam do Norwegii 4 lata temu. Hva jobber du med? Jaką masz pracę? Ja jobber som. I tutaj zawód. Pracuję jako. Na przykład. Ja jobber som rørlegger. Pracuję jako hydraulik. Hva liker du å gjøre i fritida? Co lubisz robić w wolnym czasie? Ja liker å. I tutaj wstawiamy czasownik, czyli czynność. Lubię. Na przykład. Ja liker å gå på tur i skogen. Lubię chodzić na spacer do lasu. To już wszystko na dziś. A skoro już udało Wam się tyle dzisiaj nauczyć, to może spróbujecie wykorzystać tę wiedzę i opowiedzieć o sobie krótko w komentarzu. Powodzenia! Hade!